See ei ole minu esimene kord, mil ma külastasin Taid. Täpselt 12 aastat tagasi, mil ma olin alles noor poisihakatis, oli mul samuti au seda paradiisi külastada. Aga enne veel, kui läheme täna õhtuse lennuki peale, pistame sisse mõned munad, teeme kiire trenni ja siis on aeg hakata juba asju pakkima. Looking so handsome, oh you have your way, and it's making me weaken. You and your stardust, walking like that. It's really getting too much, but I can't pull back. Though I try to resist. Taisse võtame kaasa vaid kõige olulisema. Muu pudipadi ostame juba koha pealt. Kohver pakitud, on aeg hüvasti jätusoovid teele panna. Hüvasti lumi ja jää. Aidaa sopalombikene. Head aega, vihmane ilm. Ilusad soovid, Indrek. Vaata, et sa kõike seda siis taga igatsema ei jää. Aga nüüd lennujaama poole. Heart starts beating out my chest. Breath strains in and out. Fought this feeling long enough. Can't escape you now. Just a word, just a glimpse. I'm a soul in eclipse overtaking. My defense is for you, the altar call for my saving. Ooh, take me higher, take me higher, take me higher than I have reached in heaven before. Mina võtan viskid, sina oled spordipoiss. Take me higher. Siis jõudnud selle reisi kõige huvitamasse kohta ja see on muidugi Tallinna lennujaama jõusaal. Kohe võtan soojendustressi maha ja hakkame pihta. Ega siis tarki torma, take it easy. Peale trenni tuleks kindlasti mingisugune valgurikas toidukord teha. Valkudest on siinkohal aga asi väga kaugel ja tuleb leppida sellega, mis on odav. Ning et pikk lend kiiremini mööda saaks, sisustame oma aega filmide vaatamisega. Lennul on muideks ette nähtud ka 2 toidukorda. Nonii, mis meil siis lennukis pakutakse ka? Kanariisiga. Näite. Näe juba. Kanariisiga. Süke mõnus plägane näeb välja. See on mingi barbecue pasta salat. Aha. Olgu, ma alustan kanast. Kana on maitsetu, aga kaste on süke magus. Ja seal menüüs oli kirjas lahja. See küll ei ole ju lahja, 13,5. Ega mind see toit väga ei huvitagi, ma olen rohkem veini peal väljas. Ägedad fancy'd pudeleid. No jah. Kurat, neil on ka siuksed korgid, mis jäävad kinni. Euroopa värk. Nonii, veinigurmaan. Veinigurmaanist, Indrek, on paraku asjad ikkagi väga kaugel. Jäägem siiski oma liistude juurde. Päris hea kusjuures.
läheme lennukist välja, vaatame, mis vaatepilt meil avaneb. Bye bye! Bye bye, thank you! On soe või? Väga. Hea mõnus soe on ja palju parem kui Eestis. Kindlasti. Siia me jäämegi. Aine. Koh Samui lennujaam on üks Tai kõige ilusamaid lennujaamu. Paljud reisijad nimetavad seda maailma parimaks või kõige chillimaks lennujaamaks. Kes on seda troopilist ning kuurorti meenutavat lennujaama varem külastanud, teab täpselt, millest ma räägin. Järgmiseks püüame üles leida meid ootava transfeeri ning kui oleme üles leidnud minu nimesilti käes hoidva lõbusa noormehe, suubume taksosse ning siis juba edasi majutusse. No nii, 106. No, siin pidi mingi siukene kahtlane süsteem olema vist, et tõstad selle ülesse. Avaneski. Nii, tule tuppa, paneme selle kaardi siia hoidjasse. Kui ilus! Vapse suur vä? Kohe esimese asjana. Käed puhtaks. Käed on lennult tulles väga mustad. Soeng korda. Nii, ja nüüd saame siis toatuuri teha. WC. Isegi mina mahun siia vabalt. Duš. Tead, mis ma unustasin või? Mäletan, mis receptionist öeldi või? Jalanõud peab ju ära võtma. Kui sa sisened ruumi. Meie maakad ju läheme kohe välisjalanõudega tuppa. Siin meil on väliköök. Saame ise süüa teha. Vaata, ideaalne. Nonii, valab pitt sisse siis. See oli mingisugune pornstar Margarita. Ega kõhud tuleb ikka täis süüa. Enne ei saa magama minna ja toidu kõrvale ju kuulub väikene õlle, kellel väikene kokteil. See peaks mingisugune veisepraad olema siis kartulipudruga ja salatiga. Söögikoha kõrval rannas tehti ka pisukest tuleshowd, mis sobis sellesse imelisse õhtusse nagu valatult. I can see behind that broken smile. Nice, sweet, smooth, like cocoa bread, cocoa bread. Yeah, nice, sweet, smooth, like cocoa bread. Homme võiks siis siukse rahulikuma puhkepäeva teha, et täna niikuinii reisisime mingi põhimõtteliselt 24 tundi oleme jalgel olnud. Sellest 13 tundi, et läks lennusõitudeks. Et teeme siukse mõnusa rannapäeva, sööme midagi head, joome õlut, teeme trenni ja siis õhtul võiks minna kabareed vaatama. Tahad? Tahan, ma praegu uurin selle kohta. Ma mõtlesin, et Samuil on mingi Ladyboyd ja kabareed. Lähme uurime asja. Sobib? Davai, teeme ära. Kohtume homme. Oleme kohvi ja hommikusöögi otsingutel, aga esmalt peame siis rolleri võtma ja lähme vaatama kuskile linna. Ärme siit esimesest ettejuhtuvast kohast kohe võta. Äkki linnas maitseb kohvi oluliselt paremini. Kookost. Kus? Võtame kookost. How much is the coconut? 50 bucks. Yeah, we'll take 2 coconuts. Kõige raskem osa on kõrre lahti saamine. Bye bye! Thank you. No nii. No maitse, kuidas on? Ma maitsen. Nii palju vett on sees, kuhjaga täis.
Lihtsalt taevalik. Läheb rollude võtmiseks. Sa tahad seda või? Mulle meeldib see rohkem. Jaa? Jah. Miks? Sulle ei meeldi või? Mulle meeldib see rohkem, aga no Ma ei jõua seda hoida. Ma tahaks seda. Passport? Loodame, et ta seda passi ära ei taha võtta endale. Seda küll ei taha jätta. Aga passi me sinna paraku ikkagi jätsime. Ahah. Mida ta tahab? Tahab hotelli seda numbrid asju ja kus ma tean? Vaatame telefonis. Mingi muna peaks kindlasti olema. Jah, aga ma ei tea, kas scramble või omelett või siis need avokadotoast, salmon või beekon. Avokaado toast salmon. Või beekon. Avokaado toast beekon on ka valik. Tavai, ma tahan beekoniga või. No on. Hea vaade meil. Pannkoogid, puuvilja, kohvi, smuusi. Smuusi. No ja smuutid. Vahepeal on vihmasabin. Peseb vähemalt rolleri puhtaks. Oi, kui suured kristallid. Nii, meil on siin siis 2 muna. Siis on saiad vist. Saia peal on avokaado ja beekon. Et see maksis meil 200 bahti äkki. Ja kohvi oli 60 bahti, nii et ma arvan, et täiesti mõistlik. Vaata. Meile toodi veel mingisugused arbuusikesed ja pähklikesed juurde. Kõhud mõnusalt täis söödud, hakkasime väikese vihmasabina saatel kodu poole sõitma. Nägime tee peal sõites mingisugust puuviljamarketit või asja, lähme vaatame lähemalt. Mis siin ka on? Näe, petersellisaag ja sibulaid ja... Teispool on kala. Ja muna. Mune. Kuule, mune me tahamegi. Ja. Vaata mingi kotis on, ma arvan, 10 muna, 65 bahti, 2 euri. Ja. No põhimõtteliselt sama, mis meilgi ju. Sellise seadeldisega siis pühitakse kärbsed eemale. Siit saad endale kiisu osta, kui tahad. Ja. Polegi ühtegi puuvilja, ma arvasin, et see on puuviljamarket. Ma arvasin ka. Vaata. Kilpkonnad ja... Ninel! Vaata! Mõnusad ussikesed. Tule vaata siia. Oi! Konnad! Täiesti vaat, kus ta vaatab mind. Vaata. Üks konn vaatab, jah? Ikka. Tõtt kohe. Võtke mind ära. Loomaaed on siin küll päris kirju. Tundub, et me eksisime vahekäiguga. Siit natukene edasi tulevad ka puuviljad ja asjad. Siit tahaks küll midagi. Kuule, vaata, see on Mangod ja... mangod. Ma ei ole kunagi näinud kollaseid ja siin on maitseained ja mis need on huvitav. Jälle mingisugused molluskid ja asjad. Siin on mingi huvitavamad munad. Ei tea, kas maitsevad ka paremini huvitav. Ma tahan seda draakoni vilja. Banaani võiks võtta koju, jah? Vaata, viinamari, kui võimas see on. Issand, kui suur viinamari. Which one is sweeter? This or this? Green. Green? Okei. No jah. Võtame selle ühe või? Jaa, võtame 2. Jah, two. And 4 banana. No mis me siis lõpuks saime ja palju see maksma läks? Me võtsime 2 mangot ja 4 banaani. Ja siis 2 draakoni vilja. Kokku läks meil palju? 190 bahti ehk siis umbes 6 eurot või 5.50 niimoodi. No nii, 7-Eleven. Vett peame ka võtma kindlasti. Nii,
Ma ei tea, haaraks siit juba mingid pudelid või? Külm on siis, ma ütleks. Külm on, jah? Aga väike õlle võiks ka külmikus olla ju. No seda ma mõtlen, ei, siin on 2 tükki 105. Pole mõtet kuskil baaridest küll hakata ostma. Siin on 1,55 ja meil baaris oli 167. Ja. Purgis väikene õlle ikka. Koju jõudes sööme kõhukesed head ja paremad täis ning seejärel suubume juba trenni tegema. Proovin väikse jõuksi teha. Poiss, mis sa upitad? Päris palav siin. Jõusaal on siin nagu ta on ja kõik võimalused on olemas. Siin saab boksida ja ilusad pildid seina peal kõik ja mis see on? Vaata, mis ma leidsin. Oi, minu jõusaali kava ka siin või? Väga huvitav. Nojah, ju ma olen siis Tais ka kuulus. Okei, hakkame siis pihta. Now move your body, it's just a beat. Lõpuks saime siis päikest ka võtta, et siin üle poole päeva oli pilvine ja vahepeal sadas aga nüüd saime õnneks basseini äärde ja nii, et väga mõnus lõpppäevale. Peale kosutavat D-vitamiinikuuri panime selga oma parimad riided, ajasime rollerile hääled sisse ning suubusime linna poole. Veel enne, kui kabareed vaatama suundusime, leidsime tee ääres sellise mõnusa toidukohakese. Toidulaud sai rikkalik. Suur õlle ka, et ma ei tea, kes pärast roolis on muidugi. Aga head isu. Siin juba on tüdrukud. Tõepoolest, imeilusad ladyboyd juba ootasid meid ja ka meie olime valmis show'd vaatama.
I am a good girl. I am a good girl. I am a good girl. Yeah. Mis teed? naudin. Väike hilisõhtune jalamassaaž või? Jaa. Pärast hea tuttu minna, on ju?